Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Weic njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Mbuo maiv deix muangx Saadaan nduov, maiv gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maiv nyei zingh nyeic, mueiz jiex cauv nzauh heix, caangv longc hatc maaz nyei jauv. Maiv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maiv gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu, dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux. Nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Mbuo maiv deix muangx Saadaan nduov, maiv gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maiv nyei zingh nyeic, mueiz jiex cauv nzauh heix, caangv longc hatc maaz nyei jauv. Maiv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maiv gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu, dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux. Nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh dorh mbuo hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh da'10 zaang. Naaiv se benx lungh ndiev maanc fingx mienh jiez gorn nyei douh zong. Naaiv zaang se gauh longc jienv dongh yie bun maaih nyei dorngx. Se gorngv meih hietv hnyouv oix hoqc taux lungh ndiev maanc fingx mienh caux yiem naaiv lungh ndiev maanc fingx mienh, meih haih hoqc duqv gauh ndo naaiv. H. Edwin Lee, ninh duqv hoqc taux yiem lungh ndiev nyei maanc fingx mienh, se hoqc sou hlang nyei wuov kang. Ninh duqv gorngv taux maanc mienh jiez gorn nyei jauv-louc se Longc Tin Deic Douh da'10 zaang zoux ninh nyei gorn-ndoqv. Ninh bun nqoi daaih benx buo nzomc. Baamh mienh nyei hmuangv doic se buatc Noyaa maaih buo dauh dorn, Sem, Haam caux Yaafetv. Yiem da'10 zaang naaiv mbuo buatc taux Noyaa nyei buo dauh dorn nyei zeiv-fun. Tin Deic Douh da'10 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei dorn, Sem, Haam caux Yaafetv nyei zeiv-fun, se mbiungc-suiv imx yiemx liuz lungh ndiev, nqa'haav ninh mbuo buo dauh duqv nyei dorn. Daauh nyungc mbuo gorngv taux Yaafetv zeiv-fun, da'2 taux da'5 yiemc, liuz Haam nyei zeiv-fun, da'6 taux 20 yiemc. Yiem gorn wuov zanc ninh mbuo m'daaih benx daamv hlo, maaih banh zeic haic nyei mienh. Zoux gau daaih taux Sem nyei zeiv-fun, 21 taux 32 yiemc. Samx mangc yiem Ging-Sou, Tin-Hungh bun buatc taux Ziouv maiv longc nyei zeiv-fun ndaangc liuz porv mengh deix dien. Ziouv ziangh wuov guangc jienv wuov deix jauv-louc liuz maiv gorngv taux aqv. Zoux gau Ziouv aengx gorngv taux dongh dorh jienv mingh taux Ziouv Yesu nyei douh zong. Mbuo mangc taux Yaafetv nyei dorn yiem da'2 yiemc. Yaafetv nyei dorn se Gome, Maagokc, Maadai, Yaawaan, Tumbaan, Mesekv caux Tilaatv. Ei jienv H. Edwin Lee zoux daaih nyei qorng, sai cien mienh, Saalaapv, Latv^sie, Mbu^gaa^lie, Mbo^hi^mie, Bo, Saa^lo^vukv, Ko^e^sie, ninh mbuo yiem Maagokc daaih, Indie, Iilaanc, Se^mi^ndien Mienh, Besie, Apc^gaan, se yiem Maadai daaih, Gikc, Faalaang, Saa^ben, Bo^tu^getc, I^taa^lien, se yiem Yaawaan daaih, Taa^sien, Tiuv^daan, Ye^le^man, Sekv^corn, Jutv, Aenggo^sekv^sorn, Ang^gitc se yiem Tilaatv daaih. Mbuo aengx daaih mangc taux Haam nyei dorn. Yiem naaiv da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Haam nyei dorn se Kutv, I^yipv, Putv caux Kaa^naa^an. Haam maaih camv dauh dorn nyei mv baac houv nyei waac se zuqc Kaa^naa^an hnangv. Weic haaix diuc naaiv deix houv nyei waac houv maiv zuqc ganh dauh caux jienv? Yie mv baac maiv hiuv. Kaa^naa^an nyei zeiv-fun se Fi^ni^sie, Hitv^tai, Ye^mbutc, Aa^mo^lai, Ge^gaa^sai, Hi^wai. Cuotv liuz naaiv aengx maaih camv nyei. Haam nyei zeiv-fun aengx maaih Apc^fi^gan, se E^ti^o^bie, I^yipv. Cuotv liuz naaiv aengx maaih camv nyei. Da'8 taux da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Kutv maaih dauh dorn mbuox heuc Nimlotv, se yiem lungh ndiev benx dauh daamv hlo, maaih banh zeic nyei mienh. Ziux Ziouv mangc, Nimlotv zoux dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Weic naaiv maaih waac gorngv hnangv Nimlotv. Ziux Ziouv mangc, ninh benx dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Nimlotv ninh benx dauh henv haic nyei mienh. Ninh oix zuqc gunv jienv hlo haic nyei guoqv. Ninh duqv hnangv naaic nor zoux. Ziux Ziouv mangc ninh benx dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Yiem naaiv nyei eix leiz se ninh maiv zeiz buonv orv nyei mienh, mv baac ninh se buonv mienh nyei lingh wuonh. Da'10 yiemc, Nimlotv nyei guoqv daauh dangh maaih Mbaa^mben, E^lekv caux Aa^katv. Naaiv deix yietc zungv yiem Sinaa Deic-Bung. Yiem Sinaa Deic-Bung ninh duqv liepc ziex norm longc jienv nyei mungv. Ninh nyei jauv-louc doqc liuz gengh haiz longc jienv haic. Meih haih doqc ninh nyei jauv-louc yiem naaiv lungh ndiev jiex daaih nyei jauv-louc. Nim^lotv ceix Mbaa^mben Fanh Taapv. Mbiungc-suiv imx jiex liuz, ninh bun mienh gapv zunv weic bun benx ninh nyei baeqc fingx, zoux bun ninh hlo haic, haih gunv duqv wuov deix mienh. Ninh se mbienv hnyouv bun Tin-Hungh ninh liepc Mbaa^mben Fanh Taapv. Ninh buonv mienh nyei lingh wuonh ninh se waaic haic. Ninh se ziangv taux gunv naaiv lungh ndiev nqa'haav laai wuov dauh se Giduc nyei win-wangv. Ih zanc mbuo daaih taux dorh mbuo mingh taux Apc^laa^ham caux I^saa^laa^en Mienh wuov norm douh zong, yaac mingh taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih. Mbuo oix zinh mangc jienv mingh yiem naaiv Ging-Sou loz-ngaengc waac, Tin Deic Douh da'10 zaang se gengh longx haic. Jaa-ndaangc Tin-Hungh oix guangc jienv naaiv deix maanc guoqv mienh mingh, yaac aengx jiez gorn paanx taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh dingh njiec ninh nyei hnamv bun naaiv lungh ndiev maanc mienh. Yiem naaiv da'10 zaang duqv gorngv taux 70 norm guoqv. Maaih 14 norm guoqv yiem Yaafetv daaih, 30 norm guoqv yiem Haam daaih, aengx maaih 26 norm guoqv yiem Sem daaih. Yietc zungv gapv jienv se duqv 70 norm guoqv. Mbuo aengx daaih mangc taux Sem nyei dorn yiem naaiv 21 yiemc. Sem se Yaafetv nyei domh gorx, yaac maaih dorn-jueiv camv nyei. Ninh zoux E^mbe nyei zeiv-fun nyei ong-taaix-ngaeqv. Sem nyei zeiv-fun se gorngv taux yiem 25 wuov yiemc, se maaih waac nzaeng camv haic. 25 yiemc, E^mbe maaih i dauh dorn, maaih dauh mbuox heuc Belegv, weic zuqc yiem ninh nyei seix zeiv mienh bun nqoi ndau-beih yiem. Ninh nyei youz heuc Yokv^taan. Bun nqoi ndau-beih yiem Mbaa^mben Fanh Taapv nyei jauv-louc. Nqa'haav naaiv deix mienh yietc zungv nzaanx mingh yiem gormx lungh ndiev. Bun mbuo daaih mangc yiem naaiv zaang nyei nqa'haav wuov yiemc. 32 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix mienh yiem Noyaa bun njiec nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei douh zong, yiem ninh mbuo nyei guoqv, yiem mbiungc-suiv imx yiemx liuz lungh ndiev. Nqa'haav naaiv deix mienh yietc zungv nzaanx mingh yiem gormx lungh ndiev. Naaiv zaang se longc jienv haic bun taux dongh hietv hnyouv oix hoqc taux baamh mienh nyei ziex norm douh zong wuov deix. Mbuo aengx mangc bieqc taux yiem naaiv Tin Deic Douh 11 zaang, gorngv taux ceix Mbaa^mben Fanh Taapv. 11 zaang da'1 yiemc, zinh ndaangc lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv, waac-eix fih hnangv nzengc. Yie maiv hiuv duqv gorngv wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac, mv baac nziex yiem tin-dorngh longc nyei waac benx lengc jeiv nyei waac, mbuox, waac-dongz, longc nyei waac gauh camv naaiv. Da'2 yiemc, ninh mbuo suiv jienv mingh dong bung maengx taux Sinaa Deic-Bung. Maaih ndau-baengh nyei dorngx ziouc dingh njiec yiem wuov aqv. Sinaa Deic-Bung maaih ndau-baengh nyei dorngx se yiem Tai^gitv caux Yu^fe^ditv nyei mbong. Da'3 yiemc, laanh gorngv mbuox laanh, Daaih maah! Mbuo nanv nie-zun buov ngaengc daaih. Ninh mbuo longc nie-zun div la'bieiv. Ndau-ndiev nyouh haic nyei zung ninh mbuo longc div ba'naih-ndie. Yiem naaic deix da'luonh zuonv maiv maaih la'bieiv. Ninh mbuo oix zuqc zoux nie-zun. Naaiv bun cing taux ninh mbuo oix ceix dorngx nor, ninh mbuo oix zuqc longc nie-zun. Da'4 yiemc, ninh mbuo aengx gorngv, Daaih maah! Mbuo ceix norm zingh yaac ceix norm fanh taapv hlang taux gu'nguaaic lungh, bun mbuo maaih mengh dauh yaac maiv zuqc bun nzaanx buangv lungh ndiev. Mbuo buatc taux ninh mbuo aengx gorngv, Mbuo ceix norm zingh. Ninh mbuo ceix nyei ziangh hoc, Mbaa^mben Fanh Taapv duqv biux mengh taux baamh mienh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Ndongc haaix zungv benx Nimlotv dorh ninh mbuo zoux naaiv kang jauv. Ninh ceix Mbaa^mben Zingh, ndongc haaix zungv ceix fanh taapv caux jienv. Ninh ceix naaiv baamh gen nyei dorngx weic daanh Tin-Hungh. Maaih i nyungc oix cuotv daaih weic bun ninh hnamv zoux hlo nyei jauv caux mauv jienv nyei jauv oix zoux ziangx. Daauh nyungc, ninh mbuo oix zuqc baeng mienh nyei hnyouv daaih dongh diuc hnyouv nyei yiem naaic domh gorn. Ninh qiemx zuqc domh zingh, dongh ninh mbuo gapv zunv nyei dorngx se Mbaa^mben Fanh Taapv. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo maaih mengh dauh, maiv zeiz longc mborqv jaax nyei dorngx hnangv. Mv baac ninh mbuo qiemx zuqc bun hoqc nqaang hingv nyei mienh jangx taux ninh mbuo. Naaic se Mbaa^mben Fanh Taapv bun mbuo maaih mengh dauh. Naaiv se bun cingx gorngv ninh mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Naaiv biux mengh ninh mbuo ceng-hlo nyei dorngx, ninh mbuo mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hatc bun mienh hiaangx jienv faaux yiem buangv lungh ndiev. Mv baac baamh mienh maiv muangx waac, ninh mbuo maiv oix mingh yiem gormx lungh ndiev. Ninh mbuo yiem gapv zunv longc benx mienh buoqc zaangc nyei jauv, longc baaix zaangc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, div zeix ninh mbuo daaih nyei Tin-Hungh. Samx mangc Tin-Hungh buatc hnangv haaix nor, dongh ninh mbuo ceix Mbaa^mben Fanh Taapv nyei jauv-louc. Da'10 zaang da'5 taux da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv ziouc njiec daaih mangc baamh mienh ceix nyei zingh caux fanh taapv. Ziouv gorngv, Mangc gaax, naaiv deix mienh se nduqc fingx mienh, yaac gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Kov hoqc jiez gorn zoux, ninh mbuo haih zoux duqv ndongc naaiv. Ninh mbuo jiex hnyouv zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc haih zoux duqv cuotv nyei. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic weic zuqc baamh mienh gorngv nduqc nyungc waac hnangv, maiv maaih haaix nyungc dangv duqv zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac. Ninh mbuo haih gapv zunv ninh mbuo hiuv nyei jauv, yaac gapv zunv yietc zungv maaih nyei ga'naaiv duqv nyei. Ninh mbuo jiex hnyouv zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc haih zoux duqv cuotv nyei. Baamh mienh maaih banh zeic oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei. Ninh mbuo gapv zunv mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, samx mangc Tin-Hungh zoux nyei. Da'7 taux da'9 yiemc. Daaih maah! Mbuo njiec mingh zoux lunc ninh mbuo nyei waac, weic bun laanh maiv mengh baeqc laanh. Ziouv ziouc bun ninh mbuo nzaanx nzengc buangv lungh ndiev. Ninh mbuo ziouc guangc maiv ceix wuov norm zingh aqv. Weic naaiv, wuov norm zingh maaih mbuox heuc Mbaa^mben, weic zuqc yiem wuov Ziouv bun mienh nyei waac lunc nzengc. Yiem wuov Ziouv yaac bun zuangx mienh nzaanx mingh yiem buangv lungh ndiev. Baamh mienh mingh nzaanx nzengc buangv lungh ndiev, ninh mbuo gapv zunv mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, mv baac ih zanc ninh mbuo maiv haih gorngv duqv waac bieqc hnyouv aqv. Ninh mbuo gorngv nyei waac dangv jienv ninh mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo nyei waac lunc nzengc. Dongh ninh mbuo ceix jienv Mbaa^mben Fanh Taapv wuov zanc, liemh zeih ninh mbuo laanh caux laanh gorngv waac maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo ceix Mbaa^mben Fanh Taapv se oix zuqc dingh njiec aqv. Mienh ziouc guangc jienv Mbaa^mben Fanh Taapv cuotv mingh. Ninh mbuo bun nzaanx mingh norm-norm dorngx buangv lungh ndiev. Mienh muoz aac, yie oix tov naaic gaax, naaiv se benx fuqv fai houv nyei waac bun baamh mienh? Tin-Hungh nyei za'eix nor se benx fuqv, mv baac baamh mienh se oix leih Tin-Hungh go, naaiv se dingc zuiz. Taux Pen^te^kortv Hnoi, Tin-Hungh dau Mbaa^mben Fanh Taapv nyei jauv-louc. Tin-Hungh caux baamh mienh gorngv, Yie maaih kuv fienx bun meih dongh bieqc hnyouv nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei. Ih hnoi duqv fungx Ging-Sou cuotv mingh se gauh camv jiex ganh nyungc sou. Ging-Sou duqv faan cuotv benx ziex nyungc waac weic naaiv lungh ndiev nyei maanc fingx mienh. Naaiv kuv fienx se weic maanc guoqv gorngv maanc nyungc waac. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv mbuox, oix maaih mienh gapv zunv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'9 yiemc. Mbuo aengx mangc taux yiem Sem mingh taux Apc^laa^ham. Ih zanc mbuo daaih mangc Sem nyei zeiv-fun naaiv norm douh zong yiem loz-ngaengc waac. Mbuo oix zimh mangc jienv mingh. Da'10 yiemc. Yiem naaiv mingh gorngv Sem nyei zeiv-fun mbiungc-suiv imx yiemx liuz lungh ndiev. Nqa'haav i hnyangx, Sem duqv 100 hnyangx wuov hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Aan^faa^satv. Sem nyei zeiv-fun se yiem daaux mingh wuov yiemc. Yiem naaic jiex mbuo buatc 24 yiemc, Naa^ho duqv 29 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Telaa. 25 yiemc, duqv liuz Telaa, ninh ziangh duqv 119 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Mbuo zinh mangc Telaa nyei zeiv-fun weic haaix diuc? Samx mangc jiex mingh wuov yiemc. Yiem naaiv 26 yiemc Ging-Sou gorngv, duqv liuz Telaa, ninh ziangh duqv 119 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Ih zanc mbuo oix zinh mangc Apc^laa^ham nyei zeiv-fun dongh mbuo hiuv duqv se Apc^laa^ham nyei mengh. Tin-Hungh nyei waac oix gan jienv norm douh zong mingh taux Giduc nyei ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh zoux bun baamh mienh buatc gorngv ninh mbuo se yiem zuiz gu'nyuoz. Kaa^in caux Aa^mben nyei jauv-louc, mbuo buatc Kaa^in maiv nyiemc gorngv ninh se benx zuiz-mienh. Yiem Kaa^in gu'nyuoz se maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Jiex mbiungc-suiv imx nyei jauv-louc, mbuo buatc ei hnyouv hanc zoux nyei zuiz. Weic zuqc wuov zanc baamh mienh duqv maaic ganh bun zuiz mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyei jauv gunv zoux gunv waaic jienv faaux. Yiem ninh mbuo hnamv cuotv nyei jauv se yietc zungv waaic haic. Ninh mbuo mangc maiv buatc Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux nyei aqv. Ninh mbuo maiv a'hneiv Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh wuov bung se daic mi'aqv. Ninh mbuo daic se weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Noyaa mingh mbuox ninh mbuo goiv hnyouv mv baac ninh mbuo mangc piex naaiv deix waac, yaac yiem jienv zuiz gu'nyuoz. Yiem Mbaa^mben Fanh Taapv, mbuo buatc ninh mbuo baac baac zoux nyei zuiz. Ninh mbuo mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, naaic se Mbaa^mben Fanh Taapv. Mbuo zinh mangc jienv mingh dorh mingh taux Giduc. Yiem naaiv se Telaa nyei hmuangv doic, 11 zaang 27 taux 31 yiemc. Yiem naaiv mingh gorngv Telaa nyei zeiv-fun. Telaa zoux Apc^laam, Naa^ho caux Haalaan nyei die. Haalaan zoux Lotv nyei die. Haalaan guei seix ndaangc ninh nyei die, Telaa. Haalaan daaih yiem ninh cuotv seix nyei deic-bung guei seix, se Ken^ndie Mienh nyei U^aa Zingh. Apc^laam caux Naa^ho i dauh dorng jaa. Apc^laam nyei auv heuc Saalaai, Naa^ho nyei auv heuc Min^kaa, se Haalaan nyei sieqv. Haalaan zoux Min^kaa caux Itc^kaa nyei die. Saalaai maiv haih maaih saeng-yungz, ninh maiv maaih fu'jueiv. Telaa dorh ninh nyei dorn, Apc^laam, caux ninh nyei fun, Haalaan nyei dorn, Lotv, caux ninh nyei mbuangz, Apc^laam nyei auv, Saalaai, cuotv Ken^ndie Deic-Bung nyei U^aa Zingh, oix mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac ninh mbuo mingh taux Haalaan Zingh ziouc dingh njiec yiem wuov aqv. Haalaan naaiv norm mbuox nyei eix leiz se donx. 32 yiemc. Telaa ziangh duqv 205 hnyangx, ziouc yiem Haalaan Zingh guei seix mi'aqv. Yiem jiex daaih nyei jauv-louc, yiem naaiv mbuo oix zinh mangc Apc^laa^ham. Ninh nyei jauv-louc oix jiez gorn yiem jiex mingh wuov zaang. Yiem naaiv Tin Deic Douh caux yietc zungv Ging-Sou maaih deix tiuv nyei jauv se oix bun nqoi longc jienv nyei jauv yiem naaiv. Tin Deic Douh naaiv deix yiem 1 taux 11 zaang se yiem yietc bung. Aengx maaih 39 zaang se aengx yiem Tin Deic Douh nyei yietc bung. Yiem 1 taux 11 zaang naaiv douc ziangh hoc longc zuqc 2000 hnyangx, se longc ziangh hoc lauh ndaauv haic. Zungv ndongc zengc njiec wuov deix Ging-Sou gapv jienv nyei ziangh hoc aqv. Maaih yiem 12 taux 50 zaang longc ziangh hoc 350 hnyangx. Yiem Tin Deic Douh, yiem gorn naaiv deix 11 zaang, mbuo buatc Tin-Hungh zeix maanc muotc, baamh mienh zoux zuiz, jiex mbiungc-suiv imx, Mbaa^mben Fanh Taapv. Naaiv deix biei kang longc jienv nyei jauv-louc se longc ziangh hoc lauh ndaauv haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei ziangh hoc yaac aengx nzengc aqv. Ih hnoi mbuo dingh njiec mbuoqc naaiv. Ganh hnoi mbuo aengx daaih mangc borqv jienv mingh. Ih hnoi tov Tin-Hungh caux dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv dauh daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv.